No lawv cov hav tsawb, cov tsawb Suav tuaj ua rau teb chaws Nplog no na. Ib pliag no ces wb coj nej sawv daws peb mus saib cov tsawb seb lawv ua zoo li cas na. Wb yuav nkag mus lawm tim cov hav tsawb tim no. No na lawv cov hav tsawb, tsawb uas Suav tuaj rau peb teb chaws Nplog no. Qhov no nyob ze rau ntawm es Mas Npaj na. Wb tuaj mus ib me ntsis hauj lwm ces wb ho tuaj pom no ces thiaj li thaij rau sawv daws tau saib na. Ntawm no yog hav tsawb na. Es kuv coj nej sawv daws mus saib na. Tej tus no cas lawv muab ntov pov tseg no lawm. Tus no es noog los yog dab tsi muab noj no es lawv muab ntov pov tseg li no na tej tus no. Lawv muab looj hnab li no na. Lawv muab txiav cov pus pus ces ntshe lawv muab txiav poj zoo no ces yus yeej tsis pom lawv cov thij txiv tsawb hauv tes zoo cas na. No ces puav leej yog tsawb xwb na. Tej ib ntsuas muag li nej pom no ces puav leej yog tsawb xwb. Mus saib cov es tseem mos mos. Tseem mos mos no na. Yog tseem mos mos ces lawv muab ua no twb yog peb hnub laus li no. Muab looj ib yam li no pob. Kuv tsis tau tuaj ua zog ntawm cov tsawb no tsis paub thiab os, tias lawv ua cas na. Tsawb lawv looj no na. Muab looj kiag tus tsawb li no tas huv li lawm na. Coj peb sawv daws mus saib tus na. Hnab looj tsawb. Tus uas nyuam qhuav txhawv, nyuam qhuav txhawv ces lawv ua li no rau na. Tus nyuam qhuav txhawv qhov no nyuam qhuav muaj peb kuam plaub kuam txiv tsawb na. Tej no puag nrad lawv yeej yog hav tsawb tas huv li. Tsawb zoo nkauj tiag tiag li. No nram hav tsawb li hav tsawb ob sab kev no hav tsawb tag nrho na. Tej no puav leej yog tsawb huv. Saib na no. Tsheb lawv tuaj mus thauj dab tsi, mus thauj tsawb los pob cov tsheb no. Cov dab rhuv no ntshe yog xaim dej os. Lawv ua xaim dej ywg tsawb na. Tsawb. Tsawb Suav uas yog tsawb Suav tsawb teem, tsawb teem los yog tsawb kaus npua no, cov tsawb no kuv tsis nco qab lawm, tsawb teem xwb no na. Tab sis Suav muab coj tuaj cog ua li no na. Saib ntawm no yog dab tsi? Ntawm no yog Suav lub oob dej pob ntawm no. Ntawm no Suav qhov chaw nqus dej os. Suav tej chaw nqus dej rau hauv tsawb. Tim no na, tim no yog Suav qhov chaw nqus dej na, qhov tim no. Ub, tej phab tsawb puag tim no li os. Tej no tsawb huv na, tej no tsawb li tsawb xwb. Hauv no yog Suav tej, hauv no yog Suav tej pas ntses, cas ho tsis muaj ntses li, pas lawv khawb nqus dej os. Tsawb na, tsawb li nej sawv daws tau pom no, tej dawb vog los yog ntsuab vog no ces yog tsawb na. Tsawb. cov tsawb huv na. Yeej muaj kev mus thiab tab sis mas ntsiag twb to xyov tsis muaj neeg ua teb tsawb li los cas ho. Neeg ntshai ntshai kab mob es lawv mus tsev tas cas Suav los Suav khiav mus tsev tag thiab. Ces seb puas muaj cov Suav ntiav zov xwb. Tsawb mas pawg qas lug li no na. Lawv muab xyoob los txheev xwb na. Yog lawv tsis txheev ces txheev li no na. Tsis txheev ces cov tsawb yuav lov na. Ces lawv ua ntej tus tsawb nyuam qhuav txhawv lawv twb txheev lawm. No tus tsawb uas nej pom loj loj ces zoo li no. Li ntawd na tsoom saib sawv daws na, coj nej sawv daws tuaj saib tsawb li no. Tej thaum kuv khoom no kuv mam li rov qab coj nej tuaj saib, mus saib dua lwm qhov na. Yog pem peb no lawv cog tsawb ntau kawg li tab sis mas haj tsis tau pom dua thiab los. Tau pom dua nyuam qhuav tuaj pom zaum no xwb na. Ib txhia lawv kuj pom pom lawm tab sis mas peb cov tsis tau pom ces nyuam qhuav pom zaum no thiab na. Coj nej sawv daws tuaj saib tsawb li no. Ces kuv tus txiv cev nyob pem no tos kuv na. Ces wb yuav mus tsev ces thaij li no rau sawv daws tau saib xwb es. Leej twg hais tas los yuav hais dua, qhia tas los yuav qhia dua, vim rau qhov tias wb nyuam qhuav tab YouTube ces tsis tau muaj neeg caum wb na yom ces nco ntsoov hais tas li rau tsoom saib sawv daws kom txhua leej txhua tus. Leej twg tau nkag los rau hauv kuv daim clip video no los ho txhob hnov qab pes nias caum qab kuv thiab na, los yog kuv tiv tam los yog subscribe kuv thiab na. Vim rau qhov tias nyuam qhuav ua YouTube ces tseem tsis tau caum cuag leej twg. Yog nej cov ho mus tau txog li yus txoj kev xav no los ho pab pab caum kuv thiab na. Saib sawv daws na. Li ntawd os, sib ntsib dua lwm daim clip video na. Tim no na wb los txog deb tim no wb thiaj thaij thib no rau sawv daws tau saib. No na hav tsawb na, tej cov daj daj rhuv no ces lawv muab txiav tas lawm, ces tshuav qee tus qee tus li no na. Tsawb mas ntau tiag tiag li, puag pem roob puag pem no los rau tej no. Tej no yog tas huv li na, suav li teb tsawb. Tsawb ces lawv ua li no na, tsheej roob tsheej hav li no na. Tej qhov daj daj tim no lawv txiav tas ib nrab tshuav ib nrab na. Teb tsawb. No na hav tsawb na, hav tsawb tej roob tej hav li no, ntsuab xiab xiab no yog tsawb nkaus nkaus xwb na. Tsawb qhov no puag tim qhov tsaus nti puag tim yog tsawb no. Lawv muab lawv tej teb xaum rau Suav ua tsawb, ces tsawb ntau npaum no na. Tej no puav leej yog tsawb tag huv xwb na tej no. Pem tej pem, pog pem tej qho tsaus ntais pem ces yog tsawb huv na. Los rau tej no, tej no Suav mas ua plaws li teb tsawb. Teb no lawv muab xaum rau Suav teb tsawb na. Tej no tsawb tsawb xwb.